Evet, günaydın dostlar. Abi dün geceyi gördüğünüz işte böyle bir gecikmeli biraz stresli bir gece oldu. Hem treni kaçırıyordum hem de sınırda çok soru sordular. Yani oraları çünkü zaten çekemiyorsun abi. Şunu unutmayın abi, pasaport kontrolü sırasında kameranızı açarsanız sizi öperler. Öperler yani, okey. Onu unutmayın. Neyse, şimdi Slava ile beraber bir merkeze kadar yürüyeceğiz. Do you want to say hi? Okay. Bak Slava da böyle abi, sağ olsun. Sağ olsun, beni ağırlıyor evinde. İşte beraber merkeze gideceğiz, sonra hem Moldova'yı anlatacağım hem de bu ülkenin olayını anlatacağım. Bu ülke gerçekten Avrupa'nın en fakir ülkesi. Hadi bakalım çıkalım görelim. Hadi bakalım. Bak burası arkadaşlar böyle eski komünist bir bina. İçi de böyle gözüküyor bu eski komünist binaların. İlginç değil mi? Bayağı neredeyse 70-80 yıllık bir bina. Baksana böyle eski bir yer. Tatlı da duruyor ama. İnsanlar hala arkadaşlar bu bütün Doğu Avrupa ülkelerinde Sovyetlerden kalan bu apartmanlarda yaşıyorlar böyle. Baksana abi, bildiğim böyle eski filmlerdeki böyle Sovyet parkları gibi ya. Yan tarafta böyle 3-5 demir, kim bilir kaç yıllık oyun parkı. Binalar eski. Abi Moldova çok ilginç bir yer gerçekten. Moldova Avrupa'nın gerçekten en fakir ülkesi. Burada kişi başına düşen gelir arkadaşlar yıllık ortalama 4500 dolar bazında ve ülkenin arkadaşlar toplam ekonomisi şu an itibariyle sadece ve sadece 12 milyar dolar. Yani bu bizim Ankara'dan, İzmir'den bile ufak bir ekonomiye denk geliyor. Aynı zamanda arkadaşlar Moldova'nın nüfusu sadece 2,2 milyon insandan oluşuyor. Yani yine kıyaslarsak bizim şehirlerimizden fazlasıyla uzak abi. Yani nüfus olarak, olarak Türkiye'nin 40'ta biri diyebileceğimiz bir nüfusa sahip burası. Moldova'da bazı böyle problemler de var. Burası ufak bir ülke ama problemleri hiç ufak değil. Buranın doğusunda arkadaşlar Transdniester denen bir bölge var. Buranın nüfusu yarım milyon. Burası arkadaşlar 1991 yılında Sovyetler dağılır dağılmaz direkt abi bağımsızlığını ilan etmiş. Şu anda orada bildiğin fiilen bir devlet var. Ama bu devleti dünyada hiçbir ülke tanımıyor. Hatta 2022 yılında Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği, yanlış hatırlamıyorsam, burayı arkadaşlar Rus işgalindeki Moldova toprağı olarak tanımışlar. Şu anda da orada bildiğiniz kendi parası, polisi, güvenlik güçleri, parlamentosu olan bir ülke var. Nüfusu dediğim gibi yarım milyon. Bir de güneyde arkadaşlar bizim kardeşlerimiz var, Gagavuz Türkleri. Gagavuzya'da arkadaşlar barışçıl bir şekilde bağımsızlığı ilan etmiş bir özerk bölge şu anda Moldova'ya bağlı. Oraya da gideceğiz, Transdniester'e de gideceğiz. Gagavuzya'ya gidip oradaki Türk kardeşlerimizle de Türkçe bildiğin sohbet edeceğiz abi. Orada Gagavuzya Türkçenin zaten bir parçası. Oralara da gideceğiz. Ama bu ufak ülke çok probleme gebe. Moldova arkadaşlar Romanyaca konuşuyor. Bir de herkes neredeyse Rusça biliyor, özellikle orta yaşlılar falan. Ufak bir ülke ama çok çeşitliliği olan bir ülke. Transdniester'de de herkes Rusça konuşuyor. Orada zaten şu anda Rus askerleri de varmış, bulunuyormuş yani. Burada böyle 19-17'ye falan euronuzu bozabiliyorsunuz. Abi 19-17, 19'un üstünü gördüğün zaman boz, acıma. Zaten normal kuru 19-44 falan. O yüzden 19 üzerini gördüğün zaman abi direkt patlat. Bak 19-17. Bu bankada 19-14. Buradaki ufak yerde 19-17. Ben az önce bir 15 euro daha bozdum. O da 19-16'dan bozdum ben de ona. Bunlar iyi kurlar yani. 19-16'yı falan gördünüz mü affetmeyin. Burası da dostlar böyle Rose Valley, yani Gül Vadisi Parkı olarak geçiyor. Niye ismi böyle bilmiyorum ama bu da böyle çok güzel bir park. Abi Moldova'nın sokakları bildiğin abi çok böyle yeşil, geniş. Böyle çok Sovyetik bir ülke. Ve bana çok orijinal gözüküyor ya. Bayıldım ben Moldova'ya. Çünkü evet abi fakir makir ıvır zıvır ama yani belli bir tarihi, belli bir arka planı var. Ben böyle fakir ülkeleri gezerken daha bir heyecan duyuyorum. Bu arada Slava kameraya çıkmak istemiyor, o yüzden onu çekmiyorum. Ama onunla bayağı bir konuştuk. Dedim annem ve babanla konuştur mu dedim. Hani onlara göre dedim Sovyetler Birliği zamanı mı daha iyiydi, şu an mı daha iyiydi? Onlar Sovyetler Birliği zamanının daha iyi olduğunu söylemiş annesi ve babası. Ama bu son yılları 80'ler 90'lar çok kötü geçmiş ekonomik olarak. Ama annesinin ve babasının gençliğinde Sovyetler Birliği'nin çok iyi olduğunu söyledi bana. Dedim ki Avrupa Birliği'ni destekliyor musun? Yani Avrupa Birliği'ne katılmalı mı sence dedim. Moldova evet bence katılmalı dedi. Peki NATO'ya dedim. Hayır, NATO'ya katılmasın, bence bağımsız olalım dedi. NATO'ya katılırsak savaş çıkar falan dedi.
Böyle bilgilendirici bir sohbet geçti aramızda. Bana da annem anlatmıştı zaten, böyle 1990'larda 91'de Sovyetler Birliği yıkıldığı zaman o zaman abi ekonomik kriz var bu bölgede. Moldova'da, Ukrayna'da, Sovyetlerde, her yerde çok ciddi bir ekonomik kriz var. Oradan arkadaşlar Ruslar gelmişler. Kayseri'de böyle bit pazarında kendi beyaz eşyalarını satmışlar Türklere. Ki o zaman Kayseri bile ne, hani siz düşünün ekonomik olarak. Ama Rusya'da çok ciddi bir, Sovyetlerde çok ciddi bir kriz olduğu için o dönem insanlar gelip eşyalarını satmışlar abi. Kayseri'ye bile gelip satmışlar yani. Çok ilginç. Bak böyle, neden vadi olduğunu anladım. Böyle aşağı doğru iniyorsun. Burası vadi gibi duruyor. İlginç. Güzelmiş ama. Bir de arkadaşlar buraya siz kimlikle girebiliyorsunuz. Ama kesinlikle ve kesinlikle otel rezervasyonunuz olmasa bile dönüş biletiniz kesin olsun. Dün bana çok soru sordular. Yani 3 tane polisi sadece benim için yolladılar arkamdan. Yani ama tabii ben çok da sallamadım onları. Onlar da beni çok sallamadı. Öyle sağ olsunlar, damgayı vurdular, geçtik işte. Oğlum şu köpeği sevmeye çalıştım, bu yüz vermedi ya. Bunu dövmüşler. Bak burada böyle değişik değişik heykeller var. Çok böyle huzurlu bir park şu anda. Ulan oğlum şu memleketimizin köpeği kedisini hiçbir yerde bulamadım şu güne kadar ya. Bizimkiler kadar adamı yok yani. Hepsi adamın dibi abi. Oğlum baksana, millet burada böyle çatır çutur takılıyor. Bugün günlerden Cuma bu arada. Böyle millet chill takılıyor burada. Bak burada ördekler var. Oğlum şehrin ortası ne güzel park var böyle ya. Lan şu fakir ülkenin şu parklarını alsak yeter bize ya. Bak her ülkeden abi her zaman öğrenecek bir şey oluyor ya. Nereye gidersen git her ülkenin avantajları ve dezavantajları var. Hani parasından bağımsız olarak. Bari şu parklarını alın, bize yeter. Değil mi? Çok keyifli burada yürümek ya. Şurada bak deniz bisikletleri var. İsterseniz onları kiralayıp gölde gezebiliyorsunuz. Çoluğunuz çocuğunuzla gelirseniz abi kişinin eve, alın çocuğunuzu gezdirin işte, mis gibi anı hatıra onun için. Bir de arkadaşlar bak burada her Sovyetler Birliği'ndeki her ülkede olduğu gibi satranç çok önemli bir yer kaplıyor. O yüzden böyle parklarda her yerde böyle satranç için tahtalar, yerler yapıyorlar. Abi bildiğin dayılar, mayılar, ablalar, abiler geliyor. Bunlara oynuyorlar. Ben bunu Sırbistan'da da görmüştüm. Birkaç eski komünist ülkede görmüştüm. Satranç oralarda hayatın Paris, bizim tabla gibi. Dayılar, amcalar gelip parklarda, bahçelerde, kahvelerde satranç oynuyor. Bence tavla oynamaktan daha iyi bir şey. Arkadaşlar şimdi beni Slava böyle çok az bilinen bir yere götürüyor abi. Burada böyle terk edilmiş bir bina var arkadaşlar. Üzerinde de böyle Sovyet mozaikleri falan var. Bak şu karşımda gördüğünüz yer tamamen terk edilmiş. Eski bir üniversite. Şunun üzerinde de arkadaşlar bak böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sovyet mozaikleri var. Ve çok da güzel duruyor yani. Çok iyi ya. Vay anasına. Abi bildiğin koskocaman bir ülkenin içinde bir süper gücün cesedi yatıyor. Yani öyle söyleyeyim size. Burada Sovyetlerin ruhunu hissedebiliyorsunuz. Bak burada böyle tam gözüküyor mu bilmiyorum. Güçlü bir adam var. Böyle. Can we enter? No. Okay. Giremiyormuşuz ya. Keşke girsek de size daha net gösterebilsem. Şurada böyle kaslı bir Sovyet askeri gibi, Sovyet adamı var. Bak buradan daha net gözüküyor şimdi. Bak böyle bir abimiz. Etrafta da gökkuşağı sarılı. Şimdi size buradan nasıl gösteririm bunu daha net? Bir bakayım. Bak şöyle daha net gözüküyor. Bak şurada evsiz biri var, içeri girmiş. Orada takılıyor. Buralar abi tabi artık böyle evsizlerin, uyuşturucu bağımlılarının yuvası haline gelmiş eski bir Sovyet üniversitesi. İçinde gece kulübü de var. Gördüm yani onda. Şurada bir tane gece kulübü de vardı. Böyle güzel duruyor ya. Abi
Abi ya şöyle bir olay geldi başımıza. Tam böyle çektim. Ondan sonra abi 2 tane izbandut gibi bir adam geldi. Tabii ben anlamıyorum ne konuştuklarını. Bir şeyler söylediler abi Slava'ya. Slava bir anda böyle bir hareketlendi falan. 3-5 adım geri kaçtı. Adam benim üzerime geldi. Ama abi adamı görmen lazım. En az 2 metre. Hani böyle yani yanında biber gazı olsa anca bir şey yaparsın. Adam abi en az 2 metre böyle hayvan gibi. Bana doğru hamle yaptı. Tam ben ona doğru böyle bir hamle yaptım. Sonra Slava dedi ki abi dur dedi, ileri git dedi yani. Ben sonra hemen geri çekildim. Adam böyle bir arkamızdan 2-3 küfür müfür etti. Sonra biz tüydük hemen. Muhtemelen o çektiğim yerde abi böyle bir sürü evsiz insan yaşıyor. Ayyaş mayyaş yaşıyor. Onlar da böyle kamerayı görünce bir rahatsız oldular. Ondan böyle bir ufak bir tehlike atlattık. Yani adam bildiğin üzerimize yürüdü yani. Kamerayı el hareketi yaptı. Tabi o zaman çekmiyordu ama neyse çıktık oradan. Böyle şeyler her yerde olabilir bu arada. Sakın kişinin evi güvensiz diye düşünmeyin. Sadece dünyanın her yerinde olduğu gibi böyle saçma mahallelerden uzak durun. Dikkat edin, gözünüz hep açık olsun. Slava olmasa benden bu kamerayı abi alırlardı. Çünkü adamların biraz evini çektik. O yüzden böyle rahatsız oldular gibi anladım. Ama Slava bana böyle yaptı hemen. Uzaklaş adamdan dedi. Ben orada anladım abi. Bu adam buranın yerlisi. Uzaklaş diyorsa uzaklaş. Kaç. Adamlığın lüzumu yok kişinin evde. Öyle yani. Güzeldi. Yeni bir macera da atlattık.